Xas yewwi lmut ṛṛuḥ-is. Mazal ṣṣut-is ɛad mazal ad s-tesleḍ. Yeqqers-d udrar, keččin ur teḥdireḍ ara. Bnadem i bnadem yeqqerb, netta n kejwa ass-a. Bnadem yeqqers-d udrar, keččin ur teḥdireḍ ara. Bnadem i bnadem yeqqerb, netta n kejwa ass-a. Teḥzen tmurt s ddemmar, imi ɣ-ssexsin lefnar i yewwin la Kabylie. Deg win ur yeqqel d amɣar, ur yettɛici di lɛar, ad yemmet ɣef tlelli. A leɛmer-iw, a leɛmer-iw, a d Lwennas, ay d leɛmer-iw. Tanemmirt-ik a Ḥsen, tanemmirt-ik. Des excuses kan, yella wi d-iketben dihin, yekteb-d dihin, yekteb-iyi-d. Imi nebda, yenna-d ulac le son. J'ai essayé de le régler, inchallah ad d-iffeɣ le son. Mačči, kan d-isellen, axaṭer yezmer ad ilin kan yessnen talɣa, ssnen l'instrument, ssnen talɣa mliḥ mliḥ. Ad découvrin leǧwab, ata yeddirigli. Yeddirigli dinna, ulac fell-as, ulac. Iruḥ Bujarda, di sdiri, ɛawed yeṭṭfen, yesdirigli. Surfet-as kan. Ulac fell-as. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. L'essentiel s wayen i mu nezmer. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Atan la fin-nni yeffeɣ-d le son. C'est bon. Tanemmirt i Ḥsen, malheureusement, imi yebda, le son waqila ur d-yeffiɣ ara, mais à la fin, inchallah, yeffeɣ-d le son, ur riɣ ara ad d-aniɣ yiwet lḥaǧa, donc tanemmirt i Ḥsen, yettɣenni bien Meɛtub, bon courage. Merci a Ḥsen. Aya. Ala xir. Ihi, ad d-ɛiwdeɣ ula d nekk, ma ur yi-d-teslam ara. Aql-aɣ di Tala Bunan, srid, anda i d-rzan aṭas n yimdanen, wid iḥemmlen Meɛtub Lwennas, ur t-yettun ara, rzan-d ar dakini, bac ad ṭṭerḥmen, yiwet n tegnit ur ṭṭerḥmen fell-as. Donc, voilà, ad wen-id-ssekneɣ ttṣawra-kini. Alors, 22 iseggasen ayakini tura i d-yewweḍ leɛfu-agi, Meɛtub Lwennas, i t-nɣan s leɣder daki deg umkan, di Tala Bunan, deg umkan akka i d-tettwalim, ar dakini, yuli-d syihina, yewweḍ-d ar dakini, daki t-nɣan, aṭas i yekkren fell-as. Ffɣen-as-id i usawen, ffɣen-as-id i usawen, ffɣen-d syakini. Zzin-as dakini, nɣan-t s leɣder, meɛna lɣaci ur t-tettun ara. Voilà, d wagi kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat. Akka.